Kemana nih? Hah? Dia diajak dia gak jelas nih dia. Kagak tahu juga. Cing, mana Kim? Belum aja nanya itu. Goblok lu pada. Udah kita sono. Ayo gas. Kamu coba nanya apa? Baru. Ih, kaget. Ci pada lari, woi. Suara berasak rusuk. Kayak kucing mau kawin ini. Suara apa ya tadi ya? Si jali-jali lagunya enak. Nah, pohon pisang daun udah gua tebang ini. Tinggal gua metik kelapa nih. Nah, cukup lah buat daun pisang sama kelapa. Buat mancing ntar sama si hitam gua besok dari hari Minggu. Oke, gua cek dulu pohon kelapa gua dulu. Alalala, na na na. Lah, sendal gua jadi beda sebelah, jadi lain toko ini. Siapa yang iseng ya bocah ini ya? Gua cari siapa yang iseng nih bocahnya ini. Tarik mana bocah ini? Soalnya kali ya. Apa, Ken? Sendal enak juga nih. Apa tuh? Yang pakai piring bed. Ini gue tadi sendal baru nih. Mau beli toko ini gini. Lumayan ya. Iya. Sendal butut, kayak tanah retak. Ganti sendal toko. Ah, untung juga gue ya. Iya, untung lah. Pinter juga lo. Sebenarnya benar Ken. Lu tenggorokan lu ini sih panas gak sih? Capek gua Ken tadi selarian. Tapi gue juga sama nih. Nah, jangan kentut lu. Ken. Buruan. Kenapa, Ken? Pelintir tuh kepala kelapa. Kem, ih kagak keramit ini tangan gua. Buset dah. Pegang Kem, tapi gua jatuh Kem. Sama lu ngambilnya. Susah Kem, buset dah. Tenggorokan gue gersang ini, Iding. Ah, lambat. Kem, dapet nih Kem gua nih Kem, satu Kem. Ding. Ada nelpon lagi. Ini Kem, tak pegang pegang pegang. Mana, mana? Ini Kem. Mana? Ini pegang apa ini Kem? Ih, Kem. Kem, ih. Ini tangan gua mana? Mana kelapanya? Ya, gua salah. Eh. Bikin ada-ada aja Kem ah. Astagfirullah, tangan gue keinjek. Nggak sengaja Kem, sorry. Buruan. Kem, ini sengaja apa Kem? Lah, bujuk. Pan ada tangga di sini. Lah, apa gua? Nggak ada berapa biji nih. Waduh, kerjaan siapa nih ya? Ah, kerjaannya siapa? Nah, lu ini dia rupanya nih, musangnya nih. Gua rada kenal nih sendal nih. Waktu gua main ke rumah siapa ya? Wah, jangan-jangan sendal si hitam nih. Roman-romannya nih. Waktu kemarin ke pasar beli sama gua juga bareng nih. Mati lo dokter si hitam. Habis sama gua si hitam nih. Iya. Atau gua tak ada. Aduh. Masuk dulu lah. Kali aja. Mana, mana? Hari ini tuh bocah itu. Sendal gua ditukar sama sendal retak begini. Ada inilah. Panas juga ya. Si hitam bener-bener tuh si hitamnya. Gua kenal itu yang lagi Ntar dia kalau uncang-uncang gitu. ketemu sama gua, habis gua keprek sama gua peprek tuh orang tuh. Bau-baunya sama sendal gua itu. Dia kali orang itu. Mocit, Nah, kebeneran nih si sendal gua itu. hitam nih. Ini aneh mau nanyain, aneh mau nyamper ke rumah ente ini. Mau nanyain kenapa ini sendal ada di bawah pohon kelapa aneh. Sendal kita ini di rumah ditukar ini sama sendal keradakan begini ini. Lah, kenapa pakai segitu, Tem? Jangan-jangan kerjaan siapa nih, Tem, kira-kira nih? Kelapa aneh juga. Kagak ada itu bilang ada berapa biji aneh hitung. Kayaknya mah ini kerjaan bocah-bocah konyol ini. Lah buset tuh bocah ya. Bangkawar apa tuh orang dia? Woi, Kem, kita ngapain kemari? Tahu, main semak-semak begini. Ntar lu mah tinggal nunggu hasilnya aja, pokoknya tenggorokan lu adem. Ayo Ji, lu ngapain lagi ngapain gitu? Lihat sendal lu udah kayak ular belang. Ya, lu kayak punya aja lu kayak gini lu. Bacot lu. Banyak sendal kayak gini mah. Udah lu, udah. Tadi juga dapat baru nih. Kem, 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 kem. Sendal lu bagus. Juga bagus. Ini kan lumayan. Ji, pada lari, woi. Buset, bocah ya. Bangkawar apa tuh orang tuh ya? Kita cari aja tuh, Tem. Gimana, Tem, kalau gitu? Coba dah yuk, Ya. cari bareng-bareng yuk. Ayo. Bangsat. Ya. Kebetulan lu ada lu dia. Dari mana? Biasa gua habis nyelon kelapa cocit. Gua boleh jasa ini. Cek, kebetulan mana ada golok. Seger ini. Ah, aus gua juga sama no, gara-gara dia no. Lah kagak ini. Lah lah. Lu tenggorokan pret lu gua ditinggalin. Wah, Lu ketemu mah dia lawan nih, ketemu mah lawan. Terus jasa. Lu kalau datang salam dulu. Udah lu. Kelapa tuh biji doang lagi ngambilnya. Kelapa cocit, buset. Berani jasa lah, oke, nyuruh-nyuruh gua. Seger ya, bener nggak? Iya. Kelapa cocit, makin seger-seger ini. Aduh. Iya lah. Tenggorokan seger. Ayo si oke. Kalau si Acang mah seger jasa. Ini dia yang keladinya nih, Bang. Nah, ini dia. Lu pada enak tuh siang-siang hari. Woi! Ini dia orangnya. Ini dia yang kelapa gua. Ya. Angkat, angkat, angkat. Dasar bocah konyol nih.